Evet arkadaşlar, benzin aldıktan sonra bu fişi buraya niye koyduğumuzu soranlar olmuş. Motorcular olarak kimse açıklamamış bunu. Bu da bana düşer. Ben açıklayayım. Benzin aldıktan sonra bunu buraya koymamızın sebebi. Evet. Düşünüyorum şu an. Bir sebebi yok arkadaşlar. Bu süs herhalde, bilmiyorum ki. Var, bilen varsa açıklasın, ben de öğreneyim ya. Bunu niye buraya koyuyoruz? Otomatik elim gidiyor. Kolay gelsin kardeşim. Kanka bu fişi niye buraya koyuyoruz ha? Tamam, bilen yok lan. Vallahi